Amasan, ka subscriber ho le viewers ho jouse, ka ngailutnau salam kahin bol uve. Tunin jong thusim khat ana ngaikhom kit u hitin. Hiche Kuki Thusim channel a ahung lut masapen nahile, lungset tah in like, share, subscribe neina bolpeh in tin kahung tauve. Tun thusim chu ana seipan tau hitin, abula patna achaichan geiya ana ngai cheh dingin ikitem uve. Khosung khat ahin golcha kingaitah mi ni hi ana umin, amani kivop thei dan le amani kingai dan hi khat aumlou jongle khat hitheilou, khat aumlou jongle khat in nomsalou, hitobang chun atoh toh ana tongkhom lhonin, lou langa hihen lang, in natoh ho hijongle ijakai chu ana tongkhom ji lhonin, ache chena hon a jong ana chekhom ji lhonin ahi. Amani golcha hin natoh on kom kah le thang ho jong ana kam ji lhonin, hitichun sa ho jong ana pu ji lhonin, asapoh hon chu akimkimin akihom ji lhonin, nu le pate hon jong athanoppi uvin, akipapi thei lheh jeng un ahi. Phat ichan ham jouva chun, amani golcha jong chun thanga sa apu thei lhon mongmong tapon, ijatvei agavet lhon a, ijatvei athah akam lhon vangin apu thei lhon mongmong tapon ahile, amani jong chu nikhat hi akihoulim lhon tan, ahipoi golpa, thanga lah sa ipu thei lhon mongmong tapon, meithal lah inei lhon thouvin, gamlen lang joh hi bol hite tin akihoukhom lhonin, ivang lhon jong um jonte tin akihou lha lhon tan ahi. Hitichun amanin jong nikhat chu athihnang hon chu aladoh lhonin, twisa aom lhonin, akikhu thengsat lhonin, hitichun nisa lumin ameipum hon chu akipho hulsat lhonin, nikhat le gamleng dingin akisa lhon tan ahi. Nikhat hi amani golcha jong gamleng dinga chun akigong lhon tan, ameipum hon le a torchlight hon chule buchun tiho chu akisem lhonin, thanom tah le lungkhat tah in gamlang chu ajon lhon tan ahi. Amani jong gamlah chu agalhung lhon tan ahile, sa channa ding ho chu ave lele lhon tan, gamlah ho chu ahin chon lele lhon tan ahile, mun ni mun thum ho tobanga chun si channa thei chu ahin mudoh lhon tan. Sanung ho jong chu achen lha jengin, alen aneo akihal jengin, hitichun sa ho chun si chu ana ha neh lheh jeng un ahi. Hiche phat na chun amanin jong, golpa, apha jenge, kem kido hitin, achanna ding kisem hitin, ngah nilhum hitin, jan phat le hiche hi ahung neh tei diu ahin, chang jeng hite, akiti lhonin, hitichun mun ni a chun kem ado lhon tan. Ado jou lhon phat in amani jong komlanga chun achesuh lhonin, vadung panga chun sunbu chu agane lhonin, aneh jou lhon phat in amani jong nilhah lang nilhum ding kon ahung nai thim phat chun, amani jong akemdoh lhon a chun khat cheh in akaldoh lhonin atou lhon tan ahi. Hitia amanin jong aumna mun cheh lhon a thipbeh cha sa hung ding chu ana chan lhon laitah a chun, alang alanga chun git ho hi aja ji lhonin, abang le sa gilkel tah a si ahin delsuh ho bang khun sah langa pat chun ahung poh thethu jin, amani jong aumna mun lhon cheh a chun meithal kaosan ana pang ji lhonin ahile, akom lhon ahin phah ji teng, imacha mu ding sa himhim aum kit ji pon. Hitichun khatvei le khatpa langa, khatvei le khatpa langa hitichun thom git ho chu aum jingin ahile, amani jong alung lhon adong lheh jengin, kichotto lele ding jong sachang ahi lhon jeh chun abol nom kit lhon pon. Atouna mun lhon ma kimu phah jep louna akikah thim lhon jeh chun, abang le amani jong akigingmo to ji lhonin, abang le khatpan, kaloipa hi apam che nom a hung vahdoh khat tou hinte, ti ho ahilouleh ajun athah nom jeh a hung potdoh hinte, ti ho khun akigel ji lhonin, akigingmo to ji lhonin ahi. Hitichun, aumna mun cheh lhon a chun, gitjat chom chom le thom kidang tahtah ho ahin ja pan lhon tan. Imacha mu ding aum deh lou vang a chun, tija thimthim tah chun amani jong chun, sanung ho phatecha se chu san aneh ahoina tah ahi jeh chun, amanin jong kin ngai tah in achang chang jeng lhon tan ahile, phat chomkhat jouvin kho jong ahung thim mang lha tan. Jan ahung hi phat in khatpa hin thil kidang tah mai hi ahin toh tan. Atouna thing chu ahung kiling lah lah tan ahile, ama jong akingval jengin akhidih chet in, hitichun ama jong tija pumpum a chun ipi ahi tadem tin, lai a chun thingphung noi lang chu akhon ahile, imacha akhodoh kit pon. Imacha mu ding aumlou phat a chun ama jong ati aja lheh jengin, kicha pumpum a chun aman jong avel lah ho chu akho lele tan ahile, san anehna simun tah a chun asopinu chu ahin khodoh tan ahile, ama jong ati aja val in, atimul ho akilip in, ati akithing in, hitichun thipbeh chan akho in ave aven ahile, asopinu chun imacha hung seilouvin ama lang tah chu ahin ngat in, akhut in ahin jap in, hungin ti diu dan khun akhut a chun ahin jap jap tan ahile, aman jong angaito tan. Hibang gamgil gammang lah a, hibang jan noiya kasopinun hiche laiya hi ipi ahung bol ding ham ti chu angaito in, hiche phat chun aman jong ameipum chu alhondoh in, asopinu mel a amu chu adoi tan ahile, amanu jong chun ahin veve jengin, abang le meithal a kap ding ati phat a chun amitlhi ho alongin ahung kap tan. Hiche phat chun aman jong atahsan lou behseh jeh chun ameithal a chun adeh pang tah chu adoi jin, akap chop jeng tan ahile, ama jong atouna mun a kon a chun akile lha in, ameithal jong aleng mangin, ama jong khohelouvin akijam den tan ahi. Aloipan jong atouna mun a kon a meithal git chu ahin jah phat in, ama jong aking lah jengin, kaloipa thal gitpi chu agit chu anasa na lom lom e atin, ama jong atouna mun a chun thipbeh chan chomkhat chu angai lhan ahile, meithal ging tah a ahin sap louva ahung tuhsat lou phat chun ama jong alung adong pan tan. Ama jong aumna mun a kon chun aga tuhsa tan ahile, aloipa jong chun ahin donbut mong mong tapon. Hiche phat chun ama jong alunggel chu anom thei tapon. Hiche phat a chun ama jong atouna mun a kon chun ahung kum lha in, aloipa touna mun lang chu ahin jon phei tan ahile, aloipa jong thingphung noi a chun akhup lang tan ana kijam tan ahile, ama jong amu mu in alung adong lheh jengin tija tah chun ahin del lut in, "Golpa, golpa, ipi nati ham?" tin aloipa chu aga lehthal in ahile, amai lah ho chu athisan neocha cha apot in, ama jong lungdong tah le tija tah chun aloipa chu akouvin asamin aloh lele in, twi ho chu amai a chun neokhat khat abuhpeh in ahile, chomkhat jou a chun aloipa jong ahung khu in ahung haidoh in, hiti chun aman jong atungtun lah ho, a-op lah ho chu ajutpeh in, "Golpa, golpa, inati ham? Inati ham?" tin adong in ahile, aloipa jong chu apaodoh vahvah thei pon. Chomkhat jou a chun ahung paodoh in, "Golpa, kameithal la hoilanga um tam?" atin. Amanin jong avel lah chu ahol lele lhon in ahile, songpanga meithal bohni ani kiso a ana um chu ahin mu lhon phat in, amani jong alunghan adong lheh jengin, aloipa chun, "Golpa, iti dan a meithal nahin kap gin chu kahin ja a, kei jong nang koma kahung lhai phei le hitia hin ana um kamu ahin, ipi nati mong mong ham, Iti dan a na meithal jong hi boh ni tia hi kiso jeng ham atin ahile, aman jong athilto ho le athilmu ho, athil kap ho chu aseipeh tan ahile, aloipa jong chu ati aja lheh jengin, hiche phat a chun amani jong aumna mun hon a konin athoudoh lhonin, se umna lang chu agave lhonin ahile, amun a chun sajuh chal lentah khat hi ana kitang kol tan ahile, amani jong kidang asa lheh jeng lhonin, adatmo lheh jeng lhonin ahi. Hiti chun kicha le tija pumpum a chun ilo ding ham ti chu angaito lhon tan ahile, amani changseh in hiche sajuh lentah pi chu apoh jou lhon lou ding jeh a chun, ipi hile golpa, eini jong in langa kile doh hitin, khosung mi ho gahetsah le hen, ajan jan a poh ding hihen lang, jingkah khovah phat le gapoh ding hijongle, lampi khat hung um tante, ati lhonin, hiti chun akichat lhon toh ahile, in langa che dinga chun akisa lhon tan. Akipatdoh got lhon chat le, lhanglang tah a chun gamnoi lah kithong letlut a chun numei khat hi ahung peng tan ahile, amani jong kicha tah chun thipbeh chan atou kit lhonin angai lhonin ahile, lhase tah a kau ogin khat hi ahin jah kit lhon phat a chun amani jong akicha cheh cheh jeng lhon tan. Amani jong akin thei lam a chun akipatdoh lhonin, aum lhon a kon a chun mol langa chun ahung lhai tou lhon tan ahile, akom lhon lah a chun go ho, thing ho ahung kihot ling lah lah tan. Thingbah ho hung pul bang a khun ahung chuh jen jun jeng tan ahile, amani jong thi del in lampi lang ahin del lhonin, amani jong kinga louva chun ahung jam jam lhon tan ahile, chomkhat jouvin lamlen chu ahung sohdoh lhon tan. Amani jong akichat val lhon jeh chun kichol deh louva chun ahung jam pai pai lhonin, ichan hampi ahung jamdoh nung lhon a chun git le gao ho chu ahung thip hoi hoi tan. Khomol ahung kaldoh got lhon phat in, imacha git le gao jah ding khatcha aum tapon ahi. Amani jong khosunga chun alhailut pai pai lhonin, athilto lhon le athil het lhon ho jouse chu khosung mi ho koma chun asei lhon tan ahile, khosung mi ho jong chu akicha thei lheh jeng un, atijatpi thei lheh jeng un ahi. Upa hon aseinauva chun, se ichan ahile jat chom chom akitoh nom e ati uvin, sa nakap lhon ding ahi jeh a chu, hitia chu patepna le pasal hangsan nahi le nahi lou ahet nom jeh uva ahin bol u ahi ti loi jong aum un ahi. Hiti chun ajan jan a sa pohdoh ding chu ahoilouna chan aum tah jeh chun, jingkhovah chu angah uvin, jingkho ahung vah phat in, pasal mi 10 akipui lhonin, amani toh agache uvin, sa chu agapodoh uvin, khosung ahung lhun phat u chun, nidang laiyin amanin sa apoh lhon ding le akimkhat khat in ana kihom ji jongleu, golpa, tuchung vang khosung mi ho toh nehkhom ding kanom e, ati lhonin, hiti chun amani kihom talou a chun, khosung mipi ho toh chun sa chu asemkhom uvin, kipah tah in anekhom tauvin ahi. Hichan chun thusim akichai tai. Adang ana ngah kit ute.